Dalam sebulan terakhir ini tercatat telah ada ratusan warga Merangin terserang demam disertai batuk. Dikatakan oleh Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Merangin, demam disertai batuk tersebut disebabkan oleh perubahan cuaca dan pola konsumsi buah yang tidak dicuci. Wabah demam disertai batuk dalam sebulan terakhir menjadi peristiwa menonjol di Kabupaten Merangin. Bahkan berdasarkan informasi dari Dinas Kesehatan Kabupaten Merangin, dalam bulan Februari pihaknya telah 2 kali menangani kasus demam dan batuk yang menonjol. Pertama, kasus demam disertai batuk yang diderita oleh hampir seluruh anak warga suku Anak Dalam yang berada di wilayah Mengkekal Tabir Selatan. Serta yang kedua yakni di Pondok Pesantren Nurul Fatah yang berada di Desa Simpang Limbur, Kecamatan Pamanang Barat. Terdapat 167 santri menderita demam dan batuk. Berdasarkan hasil pemeriksaan yang telah dilakukan Dinas Kesehatan Kabupaten Merangin, demam dan batuk yang terjadi merupakan demam biasa, disebabkan oleh cuaca yang tidak stabil. Ditambah lagi saat ini tengah dalam musim buah, sehingga banyak warga yang mengkonsumsi buah seperti bidaro dan rambutan dengan tidak lebih dulu dilakukan pencucian, serta membuka kulit buah dengan cara digigit. Nah, kalau penyebab demam ini menurut pengamatan kami salah satunya ya kena cuaca. Sudah itu mungkin diperberat juga dengan kita ini sedang musim buah, semua buah bermusim, dan kita yakini anak-anak ini belum sepenuhnya berperilaku hidup bersih sehat. Riko Saputra, Cek TV melaporkan.